satu warna yang terbaik mereka raih. Akan kita akumulasikan poin-poin terbaik mereka di Moto2. Baik, hati-hati mohon. Ada dengan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pembalap yang akan melintas di hadapan ada tampak berada posisi terbaik saat ini berkah ada tinggal siap aktif. Mereka di sana saudara-saudara, apa yang kembali terjadi kita lihat, dan siapakah dalam satu persaingan mereka yang harus kembali untuk di posisi terbaik. Namun kita pastikan sesaat lagi pertarungan hebat jawara-jawara Indonesia yang merupakan satu kecepatan edge terbaik. Kita saksikan bersama. Posisi terbaik dengan satu hentakan berjalan mereka hingga terbaik saat ini. Harus terhampas cukup jauh kali ini. Apakah terjadi satu manuver overtake? Kita perhatikan perjalanan hebat api kepada satu rivalnya ada Sandi Pesan satu 135 berkah. Kita lihat pertarungan hebat mereka untuk membuat poin tinggi yang saat ini